Xanana Gusmão la hase'e malu ho Mari Alkatiri no Francisco Guterres Lú-Olo iha serimónia komemorasaun loron konsulta populár ba dala 25. Lideransa Fretilin na'in-rua ne'e partisipa iha komemorasaun loron 30 fulan Agostu ne'ebé realiza iha Estádiu Munisipál Dili ne'e, tanba hetan konvite husi nonu governu konstitusionál. Tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post iha terrenu nota, Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin Mari Alkatiri konsege hasoru malu ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha fatin serimónia, maibé sira na'in-rua la hase'e malu to'o serimónia remata. Piór, bainhira komisaun organizadora ba selebrasaun loron konsulta populár display vídeo dokumentáriu badak kona-ba situasaun iha tinan 25 liubá, maibé iha vídeo ne'e líder na'in-rua Xanana ho Horta mak sai. Enkuantu líder na'in sira seluk, liuliu Alkatiri ho Lú-Olo nian, la fó sai iha vídeo dokumentáriu badak ne'e. Nune'e mós iha sesaun ku'u ke'ek no fahe xampaña, bainhira Xefe Estadu Horta lori xampaña ba oferese iha líder na'in-rua, Lú-Olo ho Alkatiri, maibé sira la simu. Entretantu, Xanana halo finje la hetan líder na'in-rua ne'e, hodi kontinua oferese xampaña ba líder sira seluk iha serimónia refere. Ikus mai, lideransa Fretilin na'in-rua ne'e bolu malu fila uluk tiha, mezmu serimónia ba komemorasaun loron konsulta populár ne'e seidauk remata. Bainhira jornalista sira koko atu halo entrevista ho sira na'in-rua, Lú-Olo ho Alkatiri, kona-ba loron konsulta populár ne'e, maibé sira rejeita fó komentáriu hodi la'o sai daudaun. Enkuantu lideransa Fretilin na'in-rua ne'e tama iha fatin serimónia iha tuku 6 loraik oras Timor-Leste, ne'ebé simu direta husi ekipa protokolu serimónia nian hodi lori sira ba tuur iha fatin VIP nian. Hafoin sira tuur tiha, lakleur de'it Jenerál Lere Anan Timur, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Falur Rate Laek, inklui konvidadu sira seluk hakat mai hodi kumprimenta malu ho sira. Maibé Prezidente da Repúblika ho Primeiru-Ministru la kumprimenta ou la hase'e Prezidente Partidu Fretilin ho Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin ne'e to'o serimónia remata. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.